Mai. Na turaga, marama, na cauravou kei kemuni na goneyalewa kei na lalai. E, vei nomu sala i Father Christmas, man. Na sala ya sa kaba, sega ni oti au. A mani ka levu ga nomudrau qa. E, da vakavinavinaka na BSP Light kei na Punjas crackers, breakfast crackers. Donu. Ni yadra vinaka na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, mataka ni Moniti nikua. My darling, my darling, look at me. E cava meu look at, me curu kei ni kemuni. A big bula vinaka to everybody that are watching in the BSP on the Ouch Online Show. Yadra vinaka vei ira kece na Samoa, Tonga, Malalele, and all our family and friends around the world, Australia, New Zealand, UK, America. Hola. All the teenage boys wanna marry me. It's been a long time that we know each other. As the year went past and in front, the temptation take us. Ila ni gunu yaga, yadra vinaka mai Davuilevu, yadra vinaka Dean. Isa mai Eroi mai Savusavu. Seniu. Era na yadra, era na yadra, era na yadra. Yadra vinaka Emma Claire. Vinaka vakalevu sara sema tiko. Wow! A yawa. Karua tale ni da sarava tiko na cibini ni voivoi qo. Ia, ia, ia. E, vei ira kece na Vanua Levu, tau kece, ni bula na Lau. Ia. Malo, e. Oi, kemudou, kemudou. Io. Na vale mai, na vale. Dou bula vinaka kece, dou bula vinaka. Io. Equicare, Ouch Palagi, Winiki, Punjas, Silosi Promotion. Yadra vinaka Mataika, yadra vinaka Vere Ice ena mataka ni veiqaravi nikua, vaka kina vei Ilisoni Nawaha, nuitaki ni waraka tu na veitokani, Jackie Paine. O, io. Yadra vinaka ena vuku ni veitokani veiciqomi ena mataka vinaka. Hey, Jack, bula vinaka to you. Bula vinaka. Bula vinaka. Jesse, hey, vinaka mada vei ira na wekada era sema tiko mai na noda veikoro vakaviti ena mataka nikua, Jesse. Hey, to all the family and the people in the village. Yeah. That are watching on live on Ouch Palagi Show, yeah, and people that are listening from Viti FM. Yeah. A big bula vinaka to you. Right. And we hope that you're enjoying first day of Monday. Yeah. And I don't care if you are dope or cover. Yeah, yeah. But what I know that I want you to be happy this morning. Luisa Gade Ledua mai Vuci Road, Nausori, vakayadra tiko vei kemudou ena mataka nikua. Bula vinaka, bula vinaka. Bill Tuilawaki, yadra vinaka, o Tia Cava, yadra vinaka. Drau bula, isa, mai Yaro. Drau bula vinaka, vei ira na kai Yaro kece, Solevu, bula vinaka to you all. Ko i tara ko baba i vanana sara ga i Yaro. Okay, Jesse. Daru sa na tekivu tiko ena vuku ni veitokani ena mataka nikua. Okay, Gaby Veikoso, ni yadra vinaka, ratou na boys, ratou dadabe tu ga qo i Bure. Io. Timi ni Raiwasa, o Pita, o Mena, o Samu, o Mateo, Ana Rese Vedi, o Joe, o Wane, o Gaby, Gaby Veikoso ga veinanumi tiko ena mataka vinaka nikua. Joe Fisher, yadra vinaka kemuni. Okay, Jesse, vakadewataka mada qo, ena levu ni yadra i ca nei tinai Junior, raica, koya maca tu beka ga na 4 na kaloko. Yes. Ena levu ni yadra i ca nei tinai Junior, e laki kena wale na isamu ni dawa o Junior ni coba yani vua na pini ni pikini. You know, the bad heart or the bad atmosphere, yeah, of teenager, yeah, Junior, yeah, realized, yeah, that his mother was pinching him. Yeah, yeah. Junior's mother was not okay. He was not okay. Okay, okay, all right, okay. Na vusi tagane nei Marika, e dau laveta sara ga na kuro ni butako bulagi. You know, this cat, yeah, or this pussy, yeah, Marika's pussy cat, yeah, yeah, you know, yeah, other cat, they just Ka tagane se ka yalewa? The male one. Oh, okay, okay. You know, this cat. Yeah. It's something else. It's something else. I think he's a human cat. Yeah, yeah. He always carry the pot, yeah, and take it somewhere else. Yeah. I don't know what kind of cat this meow is. Okay. Wele na vosa ena talevoni o Vilikesa, kei qo Vilikesa, e? Wele na, vaka me yadra cecekala tu mai, kila me yadra tu mai, se hegovo tu, e? Offload, e? Io, io. Se oti sa me qai qiri sara vei nona sweetheart, e? Wele na vosa ena talevoni o Vilikesa, ka tukuna, "I love you," me vakamoce kina. Qai kidacala o koya ni sauma mai o nona nei, ka kaya mai, o Vilisi e se moce tiko. You know, Vilikesa wake up early in the morning and wanna surprise his beautiful wife, girlfriend, girlfriend, yeah, to say good morning. Right, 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 right. And he was shaking his head. Yeah, yeah. When he He was talkative on the phone. He's talkative on the phone and fancy in putting on this here. Yeah. And he want to talk, and he talk. Yeah. And suddenly, the mother of Vilisi said, Yeah, 'cause o koya qai tukuna, "I love you," me vakamoce kina. And he said, "Vilisi, you know, I love you." Right, right, right. And the word reply back. Yeah. Isa, o Vilisi se moce. This is his auntie. All right, dogo, dogo, dogo. Era dau kaya na kai Korea, kevaka iko gunuva na wai ni duna, ena vaka na wadrega na yagomu. Whoa! Io. You know, the Chinese pi-fi, ni ta ko, ko na, ko si ta ko, they said that if you drink the soup of the eel, your body, which will be stretchable. Will be like a rubber band. It will be like a rubber band. Okay, so you become a rubber band. You'll be like a rubber band. Okay. E vaqara nona mask o Laisa ni sa yali, sa mai vagataka ga e dua na isu makawa me vakamask kina, dredre ga me vodo ena basi. Laisani was looking for the mask of his own mask. Yeah. When he doesn't see a mask, he just, because he was rushing, she was rushing, she just bring or brought a old clothes. Yeah. At least she has something on his neck. E damudamu vinaka na rokete, ia e tiko kina na katakata. You know that fire is a red, but the fire, red fire is a rocket. Okay, mami, au raici iko, au baca. You know, mommy, when I see you or I saw you, I'm sickless. Kerekere, Lesili mada Maciu, o Filomena e cata o koya na tagane tabutabusili. You know, Matthew, you know, just go and have a shower because Filomena, she is allergic to people like you. Lele! Wara na kakana. Okay, o Jose me keda Jose mataka nikua. E sega ni rauti Temesi me davo ena loma ni taunamu. Ni sa yacana tu mada ga o Tui ni Basubasu Taunamu. Io. E dau vakacavukataka tale ga na wa ni taunamu. You know, Temesi, if you're listening right now, right there, right sitting there, you know, if you are, you know, Temesi, you're not supposed to sleep on the taunamu. Yeah. Because first of all, you always bust the taunamu. Yeah. And you always bust the rope of the taunamu. Yeah. I don't know, you know, if you're an animal, Yeah, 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 so, hey. You'll be an octopus. Baleta. Because you'll have eight hands. Laiva, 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 laiva. Ho! Ei, Pia Cava, bula vinaka mataqali. Isa, na wala sa tu mai. Hey! Hey, Tatai, you know, if you're an animal, you're an octopus. Hey, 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 hey. Dua na vinaka i ne mai, solo mai Nadi. Ei, da bula nako, da bula, da bula. Sa voleka, sa voleka, Jisu na vakatawase. Vakatawase. Tawase, tawase. Malumu na tolomu tubuna. Da bula nako, da bula nako. Taitai, Temesi, bula nako, Taitai. Ia, ia, ia. Wa, na, na. Dua na vinaka mai Lawai, na vinaka i Lisoni. Malo, malo lele, malo lekele. Dua na vinaka luve i Viti mai na ceva ni Pasifika, na wasa Pasifika. Karua ga ni buli roti sa qai tiko. Tubuna, na jipi mu sa duatani sara. Karua ga ni misini butu, tubuna. E, vei bula vinaka tu, Kwa. Bula vinaka to you and Andre, e? A kana tiko mo Temesi, mo danisi tu ga vaqori. Me viritaka mai vei iko dua na bomu. Oi, na bomu. Ai. Ila, pala. Vei. Qori, laivi koya. A curumi qo, sa curumi. Se bera, se bera, se bera curumi. Qo, qo, qo. A curumi qo, a curumi koya. Yadra vinaka Simeone, ena dela ni wavu i Beqa, ena mataka nikua. Isa Beqa, Beqa, wele, nokulu nakua. Ai Beqa mate ga. Na Navu tubuna. Tabu Gagaria. Yadra Doni. Oi, taciqu Temesi qo sa curumi tiko qo. Vuka, vuka. E, e, e. Qori vinaka na kena vakayagataki tiko na ikatalau ena mataka nikua. Werewere. Ia, werewere saka qo. Tavioka, tavioka. Ia, ia, ia. Sega, tavioka vei Reyaki qori. Yadra vinaka Maki. E, Maki, yadra, yadra, yadra. Yadra vinaka, call me. Hey, hey. Tekini Tomasi le kei Lewa, o Kara, o Gebi. Bula naka, bula naka, bula naka. E, Yasawa, Yasawa, kere, bula. Yadra vinaka boys kete ni Viani. Mama Nuva, Malolo, Yaro, Solevu. Hey, a vakaraitaka tiko mo Temesi, dro mai Guniti. Nako tatai, nako. Guniti no koko, tou vosa tou namu, ba, Right, mai. Ia vinaka vakalevu sa tiko mai na Outside Show. Ni tani marautaka, rogoca, mataka ena sema tale ni kemuni. Eda vakavinavinaka vua na BSP Light kei na Punjas Crackers, Crackers. Ni tei mai mata. Moce.